Bagus. Itu. Orang mau mati masih ribut aja. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir kagak nih, Bang? Pakai pesan-pesan. Iya, Bang. Dengerin ya. Gua dengerin. Minum Aqua di kumur-kumur. Minum Aqua di kumur-kumur. Biasa aja. Gua kaget, ya. Kenceng banget gua budek. Ulangin, Bang. Ulang ya. Ulangin. Aduh, Bang, gua pegang ini. Bodoh, bodoh amat. Pesan, Bang. Mana nih bawa teh kucing? Minum Aqua di kumur-kumur.